Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatano wa matukũ 11 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2025. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Erastus Edung na angĩ thanthatũ kũĩthw'a kĩthitũ kũtw'ĩka makomishona eũ ma IEBC. Kalonzo Musyoka kũkũlya mũika ũyĩandĩkĩthye ta akũni ma kura mavĩndũe ũtongoi 2027. Mwangangi kũvũthĩĩsya mwamũlo wa President kũatha andamani. Kawaya aiweta vata wa volisi kũnewa ndaĩa. Na ũvũũkyo kwa ekali ma Thange ala makũnĩkie nĩ mauta, koti wĩtye wa Kenya Pipeline ĩmaĩve bilioni 3.8. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana Erastus Edung The Corner vamwe na angĩ thanthatũ nĩmaĩthw'a kĩthitũ kũtw'ĩka makomishona ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, kyathĩ kĩla kyatwaiwa kotinĩ wa Supreme. Atongoesye ĩseso yĩĩ, Chief Justice Martha Koome nĩwakũlya Edung vamwe na makomishona aa angĩ kũthũkũma wĩa woo kwa ũĩkĩĩku mate kũlikĩlĩĩlwa nĩ mũndũ, vamwe na kũatĩĩa katiba ka Kenya na kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa IEBC kũla kwĩ ene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya ũnyuvani nĩweethĩwa wa ũw'o na aki kavindanĩ ka nthĩ ĩendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũanĩ mũnene wa 2027. Ben Mũsaũ no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Erastus Edung Ethekon na makamishona angĩ thanthatũ nĩwaĩthw'e kĩthitũ kya wĩa kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani, Chief Justice Martha Koome, mawakonĩ ma koti wa Supreme mũsyĩnĩ wa Ilovi. I, Erastus Edung Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Today marks the beginning of our service to the people of Kenya. We must approach this sacred duty, therefore, with the urgency and integrity and absolute commitment, guided by our Constitution and the laws of the Republic, but more importantly, guided by the expectations of every Kenyan. Kavindanĩ kau, mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nĩwakũlya makomishona aya kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũatĩĩa mĩao ya Kenya ĩvindanĩ yĩĩ mekwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027. Now that the commission has been reconstituted, it is imperative that you move with speed to undertake the critical constitutional and administrative functions that have remained in abeyance and to begin in earnest and timely preparations for the 2027 general elections. The IEBC, as a constitutionally independent body, is not merely an election managing institution. It is one of the cornerstones of Kenya's constitutional democracy. Your work directly impacts the legitimacy of the government, the stability of our nation, and the confidence of the people in the rule of law and democratic governance. Koome ĩngĩ asya Akenya mena wĩkwatyo mũnene kuma kwa makomishona aya na nzama yonthe ya IEBC, na nĩmaĩlĩte kũthũkũma kwa ũmĩlu kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa Akenya mũtalatalanĩ wa ũsakũani. The cry from every corner of our nation is for integrity. I from every corner is for transparency, accountability, and justice. And it is against this backdrop that your mandate acquires even greater weight and urgency. Our country must be built on the bedrock of true democracy, and it is your duty, Honorable Chair and Commissioners, to ensure that this is preserved and it is honored. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana ndongoi ya ngalĩko ya ũlei Kalonzo Musyoka nĩwaendeea kũmanĩa vanene mwamũlo wa President William Ruto wa kũatha ene nthĩ maandamanonĩ ĩla meũkonanw'a na ithokoo. Aiweta President ta ũemetwe nĩ wĩa aimwenda kũtia wĩa kana ambunge kũmũng'uthũla. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Murang'a kya Boniface Kariuki, ũla mũthoosya wa mask ũnathiwe nĩ maovisa ma volisi, nĩwendaa mũika kwosa kura nĩ kana kũvĩndũa ũtongoi 2027. Stephen Mwema na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwumanĩa syĩko sya Akenya kũkwatwa na kũsikatĩwa na mwĩao wa ũmamai, Terrorism Act. Ayasya ĩĩ nĩ nzĩa silikalĩ ĩendee kũtũmĩa kũthĩny'a ene nthĩ mate na hatia. Ruto anapeleka vijana wa bodaboda pia kwa mahakama na kuwaita terrorists. Una huruma, uko na roho aina gani? What, however, has gone on record internationally ni kwamba William Ruto, a president, has gone against the constitution and ordered that his citizens will be shot. Never mind usema wapigwe miguu. Rex Masai, as Mheshimiwa Munyaka said, alipigwa miguu na akafa. Hebu niulize, ukiamrisha wale wazazi wale na wenye huzuni mkubwa, tukifanya maandamano, aseme piga kwa miguu, alafu upige ukitoka hapa, utalenga kivipi uhakikishe umepiga mguu? Ni kuua. Aineenea mathikonĩ ma ũla mũndũũme wathiwe maandamanonĩ ma mũika wa Gen Z aithoosya mask kwa ĩsyĩtwa Boniface Kariuki kũya Murang'a, Kalonzo ĩngĩ asya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩũemetwe nĩ kũatĩĩa mĩao ya nthĩ ya Kenya, aimũkũlya atie wĩa kana ayumbe mathatye mũtalatala mbungenĩ wa kũmũng'uthũla. Acting in derogation, in breach of the constitution that he swore to uphold. Therefore, mimi nakubaliana na wenzangu, the best way ni kujiuzulu. Or there should be a brave Kenyan legislator ajitokeze, sema the alternative, Mheshimiwa Okiya Omtatah, is to bring a motion of impeachment. Kavindanĩ kau, Kalonzo Musyoka nĩwakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nzaũ kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku, ayonany'a kũlea kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo nayo, vala wakũlya mũika kwosa kula nĩ kenda kũvĩndũa ũtongoi ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027, ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ seneta wa Busia, Okiya Omtatah. Wewe relax. Ngojea uchaguzi wa 2027. Leo hii, a new commission, tume mpya ya IEBC imeapishwa. And we want to see, although we have really told that commission, they also have a duty to prove they are not a Ruto commission. Lakini sisi tuamini ni commission ya Ruto. Na tulisema hata kama Ruto mwenyewe ndiye chairman wa IEBC, tutampeleka nyumbani. Ni one term ama sio one term? Na mimi nawaomba mchukue kura. Mjiandikishe kama wa kupiga kura, mchukue kura. Hii mambo ya one term haitapita kabisa tusipokuwa na kura. Ile silaha tuko nayo ni kura. Tuchukue kura, tupige kura, tumuondoe Bwana Kasongo. Jambo la pili, mnasema Kasongo aende Sugoi, mimi nakataa. Kasongo aende Kamiti. Mnasikia? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwavũthĩĩsye mũno ĩtambya ya President William Ruto kwa maovisaa ma volisi kũatha kũũ andamani. Aineenea kĩlĩonĩ mbunge kya Nyaribari Church nĩ kauntinĩ ya Kisii, Mwangangi nĩwaweta kana nĩ ũvathũkanu na aki sya kĩmũndũ. Kavindanĩ kau, nake mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya easya kana nthĩ ya Kenya nĩtonya kwĩyĩthĩa thĩnanĩ mũnene mũno wa ũvungũlu wa mũuo na mathĩna maingĩ ma ũlũsani kethĩwa ene nthĩ nĩmekũendeea na kũvũthya maovisaa ma volisi. Mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mwala ndaneenea vaa Mbiũnĩ Kathama nĩwaelesya kana mũtuo ũla ũendee na kũkĩla wa amũika kũema kwĩthukĩĩsya atongoi ala me ivĩlanĩ, o ũndũ ũmwe na kũatĩĩa myamũlo ya volisi, nĩ wonany'o mũthũku kwa nthĩ ya Kenya, na nthĩ ya Kenya nĩtonya ĩyĩthĩa yĩimanĩ ya kũendeea naĩ kĩ-ũchumi, o ũndũ ũmwe na kũkũnĩka mũno katĩ wa maũndũ ma ũseseei na maendeeo. Tho ĩĩ mũkwenda lawlessness kwĩthwa na kũte mĩao. Yu kĩĩ kĩendeka nĩ Rigathi na andũ make nũndũ mo maketwa vangĩthya maandamano. Meenda twĩkale ĩ, right ila imataa nĩ sya ũũ ũkwete mavia. Ũsu wĩ wa maana peke yake. Ũla ũngĩ ndaũmata. Mũndũ aũngama asya nĩenda ĩka maandamano vaa Mbiũnĩ, ũsu wĩ wa kũmata. Ũla wĩ na nduka nde na wasya wa kwasya vaiĩ nĩngwenda ũvungũa nduka. Ũũ wa maandamano enda ũke atũle nduka yaku ũvindĩtye. Na right sya ũũ ũngĩ mwene nduka ũkwasya mali yakwa ndikakitwe. Yaĩle ũsũvĩwa nũũ? Yu tũkethĩa ũmũnthĩ tũkaamũka tũkethĩa ĩ, nĩtwavũthisye asikalĩ kiasi kya kana vai mũndũ ũshughulikaa. Ũkethĩa mũsikalĩ oneka ti kĩndũ. Na kaĩ nĩmũtavya nduka ii syenyu syĩ vaa Mbiũnĩ syonthe itw'ĩka sya kĩla mũndũ. Na akoka akalilya akosa kĩla ũkwenda na ndwĩ vandũ ũmũtwaa, nũndũ vala waĩle ũmũtwaa vai mũndũ ũshughulikaa. Kana ti w'o? Na kwoou ekai nĩmũtavye lawlessness ĩla tũũmantha, tĩyĩsĩ kĩla, yaani mbeũ ĩla tũenda ũvanda nthĩ yitũ ya Kenya. Na atongoi meenda nguma, meenda ũnenevw'a, meenda ũsakũwa, meũkathĩĩa kana mũika nĩ mwaseo, na ala mana ivĩlanĩ mayatetheesya mũika. Ekai nĩmũtavye mbeũ ĩsu ya kwananga nũndũ twĩĩkala nthĩ ta Sudan, twĩkale ta Haiti. Twĩkale kũndũ kũngĩ, wĩthĩawa o na wĩ na mota vaa, imwana syũka sithi nayo na ũitiwa ũu. Ũkuĩte kĩveti kyaku kĩyoswa, ũisemba ũkasika kwa mũsikalĩ. Mũsikalĩ aũkũlya aĩ na wendaa nĩka ata ĩ? Nawe mwonisye raia yonthe kana tũi maana. Ĩsyo Kenya ĩla twenda. Ng'ombe wona ata syaku mũsyĩ? Ũkethĩa mũndũ ooka athi asya vai vandũ ũtwaa ripoti. Nake mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana mwamũlo wa mũsumbĩ wa andũ ala mekũandamana na kũng'ea malĩ ya ene nthĩ mathawe maaũ ndwaĩlĩte, ĩndĩ mũsumbĩ nĩwaĩlĩte kumana na kũthata na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ. Rais wetu, tafadhali, wacha kukasirika. Na wacha kusema watu ambao waliamka wakuchagua ati wapigwe risasi. Hapana. Hiyo bunduki iko na security officers wetu ni wa kusecure property and life. Si ya kuua, si ni sawa sawa? Na sana hata hao wanaambiwa wapige watu risasi ni baba za watu, ni watoto wa watu, unaambiwa upige Mkenya mwenzako. Hapana, hiyo si sawa. Ikiwa ni maandamano, na niona hapa Kisii mlifanya maandamano, ikuwe ni maandamano ya amani, na our security agencies ensure hakuna mtu anadhulumu wengine. Wale watu wengi, three quarters of the people wale wamepigwa risasi na wameuliwa, hata they had nothing to do with the demonstrations. Ni wale watu, hata mtoto mwingine alipigwa risasi akiwatch TV. Watu wengi wale wameuawa hata hawakuenda kwa maandamano. Tunaacha wale wanaimba, wanaharibu watu, alafu tunapiga risasi wale hawana hatia. So tuangalie, alafu rais unasimama unasema tuongeze risasi ingine ya mguu. Jameni, hapana, hiyo si sawa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbiũnĩ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ yu nĩmakũlya koti wa ICC kwĩkĩa ũkunĩkĩli ikuũ sya andũ mbee wa 159 ala maminĩte na kũtiwa nĩ thayũ na angĩ kũũmĩw'a nĩ maovisaa ma volisi kuma mwaka mũvĩtu wa 2024, mayumania vanene ũneeni wa President William Ruto wa kumya mwamũlo kwĩ maovisaa ma volisi kũmathangaa maaũ ene nthĩ ala makonanw'a na ithokoo, vala maweta kana ũneeni ũũ nũtonya kũmanenge volisi mwanya wa kũmomĩsya ene nthĩ. Angelina Mose nĩ mwandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Maineena na andĩki ma maũvoo, makundi aa nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa President William Ruto na ũla wa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa kũmenda maovisaa ma volisi kũmatha na isasi ene nthĩ ala makuete ithokoo kana kwananga mali ya mwene nthĩ. Sabasaba mwezi huu, mwaka huu, kuna watu 32 waliuawa. Sasa nataka kumuuliza rais, unataka kuongoza viwete? Kama unataka kuongoza viwete, wewe sasa enda kwa ile community ya physically handicapped people, ukuwe president. Sisi hatutaki mtu rais ambaye anaongoza viwete. Huwezi kusema ati unakamata watu, huwezi kusema watu wapigwe risasi na wewe ni rais. Your work is to protect the public. Ukiona mtu amefanya makosa, mkamate. Wale walichoma police station, hatuoni kama wameshikwa. Wale walichoma mahakama, hatuoni kama wameshikwa. Lakini wale wamefanya maandamano, wamepigwa risasi. Most of them were peaceful. Mimi nimekuwa maandamano zote, Nairobi na Mombasa, sijagusa kitu ya mtu. Nĩmakũweta kana mwamũlo ta ũũ nĩ wa kũmanenga maovisaa ma volisi mwanya wa kũmaũmĩsya na kũmoaa ene nthĩ, vala yu makũlya mũvĩa wa koti wa ICC kũĩkĩĩthya kana nĩweekie ũkunĩkĩli wa kwĩana na kũthũima ikw'ũ sya andũ 159 na ala malivotĩtwe kwĩthĩwa makwie kwa kũathangwa nĩ volisi kana kũũmĩw'a nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ ka mĩatĩanĩo. Ama hilo tamko la rais ambalo amelisema sio sawa, si haina uzito, hawa vijana wanafaa kukuwa shot and killed. Labda kuweza kuchangamsha akili tu, ikiwa waizi ama waharibifu wa mali wanafaa kukuwa shot and crippled kwa miguu, ina maana pia katika uongozi wetu kuna viongozi ambao pia kazi na uadilifu wao uko in question. Hence, hata wao pia waanze kukua shot and crippled, kwa sababu tumesema kwamba waharibifu wa mali na waizi pia hapo katika uongozi wetu, wapo viongozi ambao wametufail, na ukiangalia takwimu zao, ukienda kuevaluate projects implementation ya budgets ambazo wameweza kuwekewa, they are not tallying, there is no justification. Na ukiangalia pia Auditor General's report, pia vile vile mambo hayaendi sawa. Yu makundi aa nĩmathingĩlĩĩla kana ve na vata wa ndongoi na silikalĩ kwa vamwe kũmethukĩĩsya amũika na kũthĩnĩkĩa mavata moo vandũ va kwĩkũna kĩthũi na kũmatĩsya ene nthĩ kwĩsĩla ũneeni woo. 115 people plus wamekufa. Wale wa injuries, watu 1000 plus. Arrest, 179. Enforced disappearance, 15. Sexual violence report imekuwa nyingi sana. That is not, you know, Kenya requires healing and reconciliation. Kenya does not require chest thumping. Hii kitu inafanyika sasa ni chest thumping, wamesema mtadu. Haya, tutadu hiyo kitu unataka. We want justice served, isikuwe justice delayed. Na pia vile vile, while they ask for this, let them not be met with forces zenye ni resistance za enough is enough and shoot to kill or shoot to cripple orders from our leaders. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ĩndĩ tũtambĩte ũkunda kĩw'ũ, ũmwe easya Mũtongoi TV nĩ mwalyũku makikima. Mungu haibariki kabila ya Wagikuyu juu wakiwa uongozini tunakuwaga na uhuru na wanawasikia wananchi wakilia, tuchukue kura tuondoe huyu mtu. Nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ. Kyakwa kũla kwĩ mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, tũiketĩkĩle kũaanw'a nĩ ateti kwa mĩsingi ya kĩkabila. Kĩla mbaĩ no ĩtongosye na kũkethĩwa kwĩ kũseo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Endeea kumya mawoni maku ma maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV, kwĩsĩla ũla wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Vilingi wa kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee nĩ kana DCC wa Mũmoni, Mary Awino, e mwamba na MCA wa ward ĩsu, Titus Kasinga, nĩmendaa syĩ kũsũvĩa syana syoo sya eĩtu sub-county ya Mũmoni Mwingi North, vala veũwetwa syĩko sya eĩtu kũtwawa tene ta syĩkinyĩte mũno kĩsionĩ kĩĩ. Maineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Kalatini kyathĩnĩ kya ũnengwa mĩthĩnzĩo amanyĩw'a na alimũ, ĩla nĩ prize giving day, nĩmamendaa asyai kwĩthĩwa ngũnũ na kũsũvĩa syana ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyasoma nĩ kenda kwaĩlya ũnĩ woo. Lina Mũsangi na maũvoo. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya ũnenga syana mĩthĩnzĩo sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Kalatini nĩ wodinĩ ya Mũmoni Mwingi ya ĩũlũ, DCC wa kĩsio kĩĩ nũumanĩe kwa vanene syĩko sya syana nini kũtwawa tene, vala ũmendie asyai kũsũvĩa syana syoo. Kwa sababu ni mtoto wako Mwenyezi Mungu alikupatia, usiachie mtu mwingine. Mbona mnaachia watoto wenu bodaboda kucheza cheza na watoto wenu? Mbona hamwanunulie vitu ambazo wanafaa kukuwa nazo kama wasichana za kujizuia wakati ya mwezi? Mnawaachia bodaboda ndio wanawanunulia. Kwa nini mnafanya hivyo? Wewe mama, bodaboda alikununulia hizo vitu? Bodaboda alikununulia hizo vitu? Mbona leo mnataka bodaboda ndio watoto wetu hizo vitu? Alafu mwisho mnakuja hapa mnasema wawili walipotea. Walipoteaje? Wawili walipotea, walienda wapi? Tulisema wawili walipotea kwa nini? What happened? Walikufa? Nini ilifanyika? Nini? Nĩ vala yu maendie amwaitũ ndũanĩ kũkwatana na kũlika ikundinĩ no kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kũtetheesya kũsomethya syana syoo. Wewe muko navyo, kama kuna vikundi za kanisa, kama kuna vikundi za soko, kama kuna vikundi katika kijiji chenu. Si kuna vikundi ziko huko? Si kuna machama? Wangapi wako ndani ya machama huko nyumbani? Tuange kule pesa, tueleze maana ya chama, tueleze maana ya kuchanga pesa, ili mwishowe tutakuja kujipata tuko na pesa wapi? Kwa mfuko. mfuko yake. Amen? Hakuna kitu cha maana kama hiyo. Chukua na pesa ndani ya mfuko yetu. Mtoto atakapokuja nyumbani analia hana sabuni, chukua shilingi 20, akimbie alete sabuni, aoge, akuwe smart. Sawa sawa? Sio kungojea mzee akuje, mwambie ati Mary anataka sabuni. Na huyu mzee hajaoga siku tatu yeye mwenyewe. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Titus Kasinga, vala ũmathuthisye amanyĩw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ na kwĩvetana na mĩtuo mĩthũku no kenda kwaĩlya ũnĩ woo. Unaanza kuambiwa na kijana, "Wewe ni mrembo, ukiwa shule unasoma, ni hivi hivi, mnaendelea hivyo hivyo hivyo." Saa zingine unamaliza, na ukimaliza kidogo, umeanza kufahamiwa na kijana akuoe, ya, hata hujafanya chochote. Umemaliza tu form 4, unaambiwa unataka kuolewa. Wasichana wetu, mambo ya kuolewa, ukisema huku kumaliza shule, tunasema ni form 4. Hata wengine wanamaliza standard 8, wakati ilikuweko wanasema wamemaliza. Usikubali na mambo ya kuambiwa form 4 umemaliza shule. Sawa? Umemaliza masomo, endelea na kusoma. Na mambo ya kuambiwa wewe ni mrembo, wazungu wanasema the beautiful ones are not yet born. Bwana amemwambia, "Kaa hapa, kuna penye unaenda." Hata certificate unaenda kuchukua, unapeleka wapi? Inakusaidia nini? Kaa wapi? Zaa watoto, osha nyumba, panguza nyumba, jioni ikifika, peleka punda ulete maji, urudishe. Sawa sawa? Mtoto amefika form 4. Anatembeza punda kwenda kuchukua maji. Ulikuwa unamsomesha mtoto wako kuja kwenda kuchukua maji na punda? Maũndũ makonetye kĩsomo nĩ kana ovisaa mũnene mũveanĩ wa kĩsomo Mwandu Pauline Mwania nĩwĩkĩĩthisye ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe kana nĩwĩthĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya kĩsomo vaa Kitui, akwathana kũminũkĩlya kwakwa kwa laboratory sukulunĩ ũũ, ũndũ ũmwe na kũmina thĩna wa kĩw'ũ. Na ambĩa nĩmũtavye andũ ma Kalatine, na nũndũ wake wa kwenda kĩsomo, nũkũminũkĩlya kwaka mwako ũsu wa dining hall. Na kĩw'ũ kĩla wathana, nakyo nũkũnĩlw'a simũ mũkĩte, ambĩa nĩmaneena na MCA. Na MCA wenyu nĩwe ũkũtumisye syĩndũ isu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũumonĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyakũlya kũkwata mbau mavundĩsyo ma kĩũvundi kwa kũĩvĩa amanyĩw'a imwe sya ndĩvi na kũnengane mbasarĩ kwa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Nĩ ũkũlyo ũla waumwa nĩ MCA wa Mũtongunĩ Benjamin Mulandi kavindanĩ kala evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya Mũtongunĩ Vocational Training Center kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a 80 kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ. Mulandi easya kana maũvundĩsyo ma kĩũvundi metetheesya vanene kũmina mwoo wa mawĩa ũla ũendee kwĩkũmbĩla amũika aingĩ va nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Ũkũlyo wa kũthanthasya kĩsomo kya kĩũvundi kwa kwaka na kũkwata mbau imanyĩsyo sya kĩũvundi Kitui nĩwakũnwa maleve mũno nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a 80 ma kĩũvundi ala manasomea kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mũtongunĩ Vocational. Wa mbee, kwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũnengane ilovia kwĩ imanyĩsyo sya kĩũvundi iteũvathũlwa nĩ imanyĩsyo ila ingĩ nĩ MCA wa Mũtongunĩ, Benjamin Mulandi, ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ. Nĩngũkũlya silikalĩ ya mũtiũko ya Doctor Julius Malombe twĩkie capitation katika sukulu isu sya VCT, nĩ kana wĩthĩe nĩtwa isen kũrun the institutions, na pia ngũkũlya kamati ya cabinet ĩkunĩkĩle mbesa sya bursaries ila tũnenganae, twongelange kũu katika VCT, nũndũ VCT nĩyo brain child, kana nĩ one of the functions sya silikalĩ ya mĩtiũko. Kwoou tũkekĩa mbesa mbingĩ kũla kwĩ high schools na institution ila ingĩ, tũũlwe nĩ kana silikalĩ, I mean, kĩsomo kya VCT kana kya vocational training nĩ devolved. Mulandi enda silikalĩ wa kaunti ya Kitui kwĩkĩĩthya imanyĩsyo sya kĩũvundi syavathũa ilovia vamwe na kũnenga amanyĩw'a ala avinyĩĩe bursaries, kwĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtũĩka vala ũkwete kana ũtũĩka wa kĩũvundi wĩna ũtonyi wa kũnenga amũika aingĩ mawĩa. Ta mbunge ya Kitui, nĩtwĩkala nthĩ tũkunĩkĩle tũsisye tũtonya ũtethya our institution ata, nũndũ kĩsomo kĩĩ kya VCT nĩ kĩseo, nĩkĩũnenge syana skills, syumala vaa nza, siũthũkũma na siũmantha mbesa na syĩĩkĩa mũvuko. Oyu white collar jobs is gone, na kĩla kĩũnenge andũ faida na kana mbesa kwa oyu nĩ skills ila mosomethw'a. Kwoou nĩ encourage asyai ti lasima wĩthĩe kana nĩ kavalũku mũtiani nĩ kana kathi Vocational Training Center. Kana ke kavĩtu na kena wendi wa kũkwata skills, tũinengei mwanya syũke isomethw'e kũtwaa ngalĩ, isomethw'e welding, isomethw'e kũsuka, nĩ kana wĩthĩe nĩsyakwata ũtũĩka ũitetheesya maishanĩ ma usoni, na wĩthĩe mĩsyĩ yoo ĩ ngaradidi kana mena kyaũya kya kĩla mũthenya. Mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Mũtongoni Vocational nake nĩwaweta kana amanyĩw'a maingĩ moo mamina masomo moo ma kĩũvundi methĩĩtwe maikwata mawĩa mathi attachments, vala ũkũweta kana ũtũĩka wa kĩũvundi wĩna myanya mbingĩ ya mawĩa vaa nza na kũkũlya amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ moo, anyanya namo asyai kũthangaaĩa kĩsomo kĩĩ kya kĩũvundi. Kati ya hawa ambao wamefuzu leo, wengine wao tayari wamepata ajira kwa zile workshops ambazo walikuwa wameenda attachment mwaka uliopita. Sababu ya ile bidii wako nayo kazini, wanaitwa tena warudi pahali walikuwa attachment. Kuna wale ambao tena wameshaanza the workshops zao through support from their parents or their sponsors, na kuna witnesses ya ile bidii ambayo wao wanafanya katika nyanja za kazi. Ana amwe ma amanyĩw'a ala mekwa ngovia nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ maiweta kana mena wĩkwatyo ũtũĩka woo nũmatonyethya kũkwata mawĩa vaa nza na kũthangaasya amanyĩw'a anyanyae kwĩkĩa vitii nthĩnĩ wa masomo moo. Nũndũ wa mwanya ũũ wa ũmũnthĩ ũũ kũka vandũnĩ vaa na kũsherekea na anyanyawa, nĩngũtũngĩa alimũ mũvea kwa knowledge ĩla menengete matukũ asu. Nĩenda nĩ ready kũkũlũka vaa nza nĩng'ang'ane na anyanyawa. Oyu no nĩmanze wĩa. Mũndũ akwata wĩa no embandĩke. Nĩwa nĩ mũvĩvĩthya no nĩtonye kũthũkũma nesa. Kumala nza, kũkwatanĩa na anyanyawa angĩ kũu nza, alafu twĩthũkũma vamwe. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana koti mũnene wa Makueni Law Courts ũla wĩ Wote nĩwaumya mwolooto kwa kambuni wa kũũngamĩa mauta wa Kenya Pipeline kũĩva silingi bilioni 3.8 ene nthĩ ala makwatie wasyo mũtambo wa mauta watembũka na mauta kũnyaĩĩka kĩsionĩ kya Thange, Kibwezi East nĩ kauntinĩ ya Makueni. Nĩ ĩkoani ĩla ĩtwĩe vo ilungu ya myaka 10 kuma kĩko kĩĩ kyeethĩwa, na vala savalĩ ya kũmantha aki yeekĩwa ngithĩlo mbingĩlonĩ sya koti wa Makueni, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ũkũelesya. Asili atatũ ma makoani ala nĩ Justice Christine Ochieng, Teresia Murigi na Annet Nyakuri nĩmaumie ũtwi ũla nĩ ũvuvũkyo mũnene kwa ene nthĩ ala meethĩile mĩisyonĩ ĩla yaetiwe nĩ mĩveleki ya mauta wa kambuni wa KPC kũtembũka na kũvulana na kĩw'ũ kya ũsĩ wa Thange, na vala ũtalo wa ene nthĩ 3,075 mekwĩkwatĩw'a kũĩva. Mwolooto wĩkũsĩĩa kambuni ũndũ ĩva kĩmanza kya silingi bilioni 3.8 kũĩvĩa mwene nthĩ. Detailed incident investigation, that report revealed the impact of the oil spillage as including detrimental effects on human health, livestock, water, soil, plants, and livelihoods. The findings in the initial report by the multisectoral team was confirmed by subsequent reports done on the oil spill at the instance of the respondents. In regard to violation of human rights to a healthy and safe environment, the expert evidence given by Dr. Muglisi Swaro and Dr. Kowino clearly demonstrated that the petitioners suffered a wide range of liver and renal toxicity due to the effects of the oil spill. Koti ũũ nĩwaĩkĩĩthya kana aki sya ene nthĩ ma Thange na mawĩthyũlũlũko mayo nĩsyakeũkiw'e kuma yĩla ũndũ ũũ wakĩtĩkie myaka 10 mĩvĩtũku, na ĩngĩ kambuni wa pipeline ndweanĩĩsya kĩla ũvanĩĩwe kũĩkĩĩthya kana mathayũ ma ene nthĩ nĩmasũvĩwa. Articles 5 and 7 of the Universal Declaration of Human Rights and the International Covenant on Civil and Political Rights, respectively, provides that no person, no one shall be subjected to torture, to cruelly, inhuman or degrading treatment or punishment. And the aim of these two articles is to protect both the dignity and the physical and mental integrity of the individual. And from the evidence of the petitioners, it is clear that the first respondent's actions of failing to consistently supply them with water when all their water sources had been contaminated with hydrocarbons caused them physical and mental anguish, violating their rights under Article 29 of the Constitution. Koti ũũ nĩwaumya mwamũlo kambuni wa KPC kũĩva mũvĩa wa NEMA milioni 900 sya kũtũngĩĩa wanangĩko wa kĩmawĩthyũlũlũko, na vala mũvĩa ũũ ũkwĩkwatĩwa kũtũnga livoti nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei 3 kũelesya ũndũ ĩseso yĩĩ yĩendeeye. It's evident that there was petroleum in the river, in the surface and borehole water, which was being used for domestic purposes. In addition, there was evidence of hydrocarbons in the soils and crops, which affected the crops' health and livelihoods of the residents. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, na ĩndĩ twambĩte ĩkĩa ngithĩlo amwe katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe. Boni Mũsaũ kuma YouTube yasya, aa measya andũ mathwe na mavuti nĩmesĩ woo wa mwana. Densco akasya, Ruto, return our contribution for NHIF with immediate effect, or you transfer it to SHA. Every Kenyan should access the SHA system and see the contributions. Asu nĩ mawoni ma Densco. Ũngĩ akasya, Kenya itakuwa kama Israel na Iran. Nĩ Igan Katulye Town. Nĩ Igan kuma Katulye Town, katwa mawoni ala umĩtye kũkonia maũvoo ma mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo ũvilingi wa maũvoo. Syongama saa 3:30 nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya ĩngĩ. Twendee na kũmanyĩthya. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.